Delhi, there are a lot of plan program was will chalk out for our movement. Therefore, I appreciate all our leaders, our senior leaders, both party, that this is the first time that we are going jointly for the movement. Tini ang belai kheno khusi wngkha, tamo hinkhe chwng tini kwdwkma bosor chwng je naising tongmani, chwng nai tongmani, chini uansukma bo success wngkha. Specially chwng hambai ma rwnai chini Bubagra Maharaj no, chini Pradyot Kishore Manikya Bahadur no, boni initiative, boni chesta bai chwng tak kwnwi party, IPFT and Tipra Motha, chwng jointly chwng Delhi thangnai. Chwng joto sai mano, tak winter session parliament cholai tongo. A parliament cholai phro chini voice no teibo kwrak khaina bagwi, chini awaz no teibo strong khaina bagwi, chini kaisa no chini hormung, chwng Tipraland, Greater Tipraland, statehood demand no twi chwng chini dhorna khaijaknai. Chwng khnakha, 1000 ni upor borok thangnai. Chwng jotono saimano chini sikla, bwrwi sikla, chwla sikla, jotono energetics, jotono khatungjak, jotono srangjak. Chwng tini omono poron mankha, chwng thansa hwnklai chwng onek kisu khlai mano. Tabuk chwng Delhi ni borok no chwng sai khna rwnai, sara Indian borok no chwng sai khna rwnai, chini khorang no chwng kusok rwnai Delhi o. Oni meantime, chwng jointly chwng Delhi o thangnai, aro chini Home Minister, Prime Minister, tei DoNER Minister, borok bai chwng already sajak, bono chwng appointment nai tongo, chwng borok bai musul appointment mannai, appointment maya phano, chwng bono chwng memorandum yaphai rwnai, chwng already memorandum draft khai tongkha chwng, chini draft completed, chwng khnano, chwng joint soi rwlaiwi, chini kaisa memorandum chwng rwnai, oro kainwi memorandum ya, one single memorandum chwng yapharnai, obo chwng salaijak, aboni bagwi ang belai kheno tini tongthok kha, tei ang kha kao, omo hai khe chwng continue tong khlai, very shortly, within very 1 or 2 years, chwng chini nahormung chwng success wngnai. Hambai. Thank you, sir.